Co to znaczy, kiedy kodeina płynie w twoich żyłach? To jest problem sumienia, który formułuje się myślę, że sport. Wchodzę do gry po raz kolejny, nie przestanę grać. Nie słucham tych bredni, co mówią o mnie inni. Fakt, że za parę lat będę tu ćpać. Trap wymyślił DJ Screw i nie zapominaj, że w Akodinie jest kodeina. Porównywali mnie do Bibera, przecieramy szlaki, nadchodzi trap era. Wiesz, to jest śmieszne, to nie jest ściema. Tysiące komentarzy na mój temat, ich to razi, to śmieszne jest. Oni nie dojdą nigdy tu, gdzie jestem, więc hejtują mnie, chcą się dowartościować. No, patologia, taka ale w ich słowach. Śmieszni są, zazdrość ich żera. No, mam hajs, mam więcej hajsu teraz, mam. Chodzę do gry, myśleli, że przestanę grać. Chodzę do gry, leci kolejny track. Daj mi propsy, ja robię dobry rap. Oni się głowią, trap czy drag, hajs czy sław, to takie brzydkie słowa. Propsy, kodeina, aż boli głowa. Nie wiem, czy rap dla mnie jest gotowa. Zamykam jednym trackiem ją, reszta się chowa. Mówili mi, graj bragadacjo, słabych MC miele stylem, jak Gaspacio. A ty całe życie chodzisz ze swagiem, nawet na zimno mam gorętszy styl od ciebie. Myśleli, że mnie mogą zniszczyć, nic z tego man. To już nie under, to mainstream TVN. Dziś mamy miliony, choć nie grał w to lotka. Nie przestanę nagrywać, tak łatwo się nie poddam.